Hera du kellum ra wangbe ge, nang right tewbe ge, ndaikau tew ra lau ze Mathai mengeu kai medai ge rang lei. First, reconcile and forgive your brother, then offer your gift to God. Rakia lu mau lu e. Sang aning ga ne, bil la ne. Saibe chang me ning tau lau lei. Azangpeu samsa i mâ tau lu a ring ting ge ngai dai lak ge. Hangsa ma mi nang da ra ne. I ne a mang ga chai ti lu du azangpeu lu ngai su oi. Azangpeu heu ta de, rang ai dia kai ne. Pe name da, sakibe tung kang ne tew lei gum ze. Pe name da, a peu a, a pui a sa liang liang ai de, zangki du a nâu zak ta lau e. Azangpeu du a mpau ta lau e, zangki du a ki kua hiak tew ta lau e, rang ai dia pe ziegene, pe na a tu sene si. Kakam kam na lu si. Kai dia kai mi sung ga la mui. Nang lun labe pui du, ning lu ze ai du wang kellum ze, nang Hera ga lu de lau, offer tewbe ze. A gu rangkâng ten tai pe lau, luai lau ze pebe, ten tai ze Hera lu la mak lei ze. A hangge hingnam pe lau, i ne gu hingnam pung lu ze tat dai mi lei, a gu tew ne tew mi lau. Hera chi ze lu ra mak lei ze. Chipau lungsui nang pung lu bam di zene, lun lakbe anui dage keke lam mei lei. Azangpeu ne a gu mâ tew kaliang ai nibe, a gu herai encroach tew nibe, a gu nzeipui tei lap ai nibe, mâ pung kuai lap ai nibe, i lu rai rabe zang ne lu rai dibe, i ning mak lu sibe sa pat kaibe, i ning mak lu sibe tewbe, a ringting a ya ngai ra hung sang lei. Nang ki tat chang mak ge dam zo, te reu la. Za Hera nang su, nang Hera kakellumbe ge, nang sikiname ne, maube bam ne, lun ga rai lau, te lei. Reconcile ke i tew rai lau, te lei. Chipau Hera rei ze tew ma rai lau, te ku lei. Nang i ne laina kerie tewbe ram la kau. Nang ne laina teleube kaibe la sui. Nang sikiname ne, nang kakge. Lun lakbe pau pung, lun lakbe lungsui pung. Bam di zai na Hera nang gu offer tewbe lu ra mak lei, sa. Zai na nang dairia changbe lun lu la mei. Kanzeipeu ne kangkuime du lun lu la mei. Nzeime za kangkuime kangkeu ku mak lei, mbung ring bam di zai na, kangkuipeu ma tew tew lu nang kangkuipeu ra.